Halo, assalamualaikum. Kali ini kita mau bikin sup vegetarian untuk batuk. Bahan-bahannya apa saja? Ini dia. Ada water chestnut, madai kalau bahasa Hongkongnya, nanti ini dikupas. Terus ada biji lotus. Ini direndam dulu. Biji lotus. Ini ada longan kering, terus ada kulit jeruk, nanti ini juga direndam dulu. Terus di sini ada biji jambu mede, terus ini bunga lili kering dan kurma. Nih, nanti kurmanya kita buang bijinya yang di dalam. Terus di sini ada wortel, apel, dan jagung. Nih bahannya. Ada wortel, jagung, dan apel. Oke. Oke, ini supnya sudah mateng. Tinggal kita kasih garam. Hasilnya, aduh, wanginya nih, tuh, kita aduk-aduk, wow, kita cicipin. Mantap. Nih dia supnya tuh, hasilnya sangat wangi sekali teman-teman, Masya Allah. Nih, cicipin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Manis, segar. Terima kasih, selamat mencoba.